Me oleme tulnud Haabersti Vaba Aja Keskusesse ja ka aastal 2020 oleme me väga õpihimulised. Oleme või? Jah. Me hakkame trumme õppima ja nagu ikka meil on selline väike võistlus välja kujunemas. Natuke harjutame, kes seda kõige paremini hakkama saada, aga Jüri Silmist tuleb välja, et tema juba ütleb, et tema oskab trumme. No kuule, mis ta siis ära ei ole? Vaadake siin taga, kõrva peal. Oleks hästi suur elevant. Kas see hirmutab sind, et me keegi trummi mängida ei oska? Üldse mitte. Minu juurde tulevad enamus just täiesti nullist inimesed. Paljudel isegi üle poolte ei ole muusikalist mingit kogemust üldse. Anna mulle pool tundi. Aga mida sa meile õpetad? Mõtlesin, et teeme teeks kaht asja. Et seda sirget rütmi võiks mängida, et mingi beat siis käiks. Ja siis teine asi võiks teha ühte trummarite kõige olulisemat harjutustest. Triool. Triooli puhul on, näiteks võime teha sooltrummi peal. Ehk siis sa pead suutma teha ühe tugeva löögi ja kaks vaikset lööki. Ja siis käed käivad kogu aeg korda mööda. No see tundub, et see ei saa olla väga raske. Kui raske see ikka olla saab? No, selge, hakkame pihta. Mul on trummipulgad, trummid, pedaal ja mikrofon. Ja suur tahe. Siiras tahe. Kas see on okei, kui ma niimoodi ütlen kaasa või? See on üli okei, see on isegi teatud mõttes soovitatav, et sa suudad niimoodi kaasa öelda, see on hea. Kuidas muidu oli praegu juba? See oli ka ilus mänguke, aga mis me saame teha on see, et sa mängid need löögid nagu just kui pausid täeksid nendele. Kõik naalate, miks te naalate? Sest sa ei saa isegi rütmile pihta. Ei, ta lihtsalt ütles just, et ära pausi tee ja sa tegid veel pikema pausi. No te ette, oleks võibolla hea korra, jah? Nii. Aa, nii. Ikka läheb väga palju. Pambara, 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 pambara. Hästi läheb, Jüri, sa oled tuli. See oli straight beat, jah? See on straight beat. Esimene on siia. Üks, kaks, kolm. Paremaga tuled ka tagasi keskel. Voo. That's the one. That's right, väga hea. Viimane komponent ongi siis vasaku käega see soolotrumm, mis sul siin ees. See on tõenäoliselt juba joostava. See on viimane siga. See on viimane, see ajast keerusemaks see läheb. Nii. Ehk siis, kui sa esimesel löögil tegid seda bass-trummi kaasa tadrikule, siis kolmandal löögil teed sa siis seda soolotrummi vasaku käega. Ma päästan sellega välja kogu. Oled sa varm proovinud seti? Ma olen proovinud, aga ebaõnnestunud täielikult. Ma ei oska midagi teha väga. Samamoodi põristajal on nagu Jüri seda põristajud on, aga nagu ikka ei oska, see ei oska. Proovi samamoodi teha kõigepealt selle soolotrumi peal, mis su ees on. Et sa teed kordamada lööks niimoodi, et sa teed tugev vaikne vaikne. Jari tuli, paus tuli! Paus! Nii suur paus! Lihtne. Mis siin juhtus praegu? Lihtne! Ma võin saman isegi internet anda. Mine ei ületa, et Robert Roll saab jälle hakkama. Ta saab alati kõigega hakkama. Üks on see kolme asja korraga tegemist, see on tõesti võimatu. Mul sõbrad juba teavad, et ma ei suuda kahte asja korraga teha, nii veel kolm asja panna. Kogemusest võin öelda, seda ütlevad 85% õpilastest, kes tulevad. Mis see on kõige korraga?
No nii. Kui sa mitme te löögi peal see? Korraks petab aga ära, kui ei teaks, mis harjutus on, siis natuke juba petab ära. Neli lööki on. Mida sa õppe? Neli lööki. Üks, kaks, kolm, neli. Üks. Ei ole neljad, aga esimesed. Ei, esimesed. Üks, kaks, kolm, neli. Üks, kaks, kolm, neli. Üks, kaks, kolm, neli. Üks, kaks, kolm, neli. Väga hea! Üks, kaks, kolm, neli. Üks, kaks, kolm, neli. Esimene harjutus oli vabandust. Me teeme triooli. Nii, triool. Selleks oli see ainult, jah? Kõigepealt proovi, jah. Soolotrum, mis su ees on, jah? Nii, ja see oli siis niimoodi 1-2-3 lihtsalt, jah. Aga üks oli tugevam, või? Proovi selle pulga otsaga tabada trummi keskele täpselt. Siia. Ma olen kaameraga, vaid ma ebaõnnistunud. Kas publik on valmis? Ma olen maksnud, ma ootan. Ka. Väga hea. Sa võid proovida nüüd samamoodi teha siis nende tom-tommide peal käe. Esimene löök on seal all ja vasaku käegu teed tugevasti sinna ülesse. Siia või? Mm-hmm. Ei siia. Just, trummi pitää, jah. Aha, nii. Seni kõige täpsem. No, ma olen julgen jääda eri arvamusele. Võin vähemalt öelda, et... Mis ütleja see õpetaja on selle maailma? 1, 2, 3, 4. Päris rõttu. Yeah. Juulikuus, lumi on maas. Oli õige või? Õige oli ja paraku jälle nagu kõige parem. Kulka rahastus, siit me tuleme. Elus esimest korda ma proovin midagi esimest korda ja ma olen parem kui Robert Rool. Midagi teha ei ole, tuleb ükskord tunnistada seda Pireti võitu ka. Seda juhtub arva, head sõbrad, nii et mis oleks, kui kõik koos praegu võtaksime selle kuidagi sisse ja jätaksime meelde. Piret. Aga see on ka selle aasta viimane. Tõenäoliselt jah. Ja läheb. Ja, 3, 2, 1 ja pau! No jah, siia ta läks. Ja see oli, ja juba oligi kõige parem.